Yòb 26 Yòb E ora ei Yòb a kontestá bisando, Ki yudansa bo ta pa esun ku ta débil? Kon bo a salba e brasa ku ta sin forsa? Ki konseho bo a duna esun ku no tin sabiduria? Ki konosementu sano bo a duna na abundansia? Na ken bo a dirigí palabra? I spiritu di ken a papia dor di bo boka? E mortonan ta tembla bou di e awanan i nan habitantenan. Seul ta sunú su dilanti, i Abadon no tin kui tapa. E ta ekstendé e parti nort riba espasio bashí, i ta kologá tera riba nada. E ta lora e awanan den su nubianan, tòg e nubia no ta rementá bou di nan peso. E ta tapa kara di luna yen i ta ekstendé su nubia riba dje. El a traha un sírkulo riba superfisio di e awanan, un frontera entre lus i skuridat. E pilarnan di shelu ta tembla i ta keda asombrá pa motibu di su reprendementu. El a kalma laman ku su poder, i pa medio di su komprendementu el a destrosá Rahab. Pa medio di su rosea el a dòrna e shelunan. Su man a traspasá e kolebra ku ta hui. Mira, esakinan ta djis un parti minimal di su obranan. I ta un palabra suave asina nos ta tende for di dje. Ma ken por komprondé su strena poderoso?